Umugabo ahamagariwe gutanga igicapo, gutanga iyerekwa abantu bamukomoka ko bakamenya ati tuvuye aha tugiye hariya. Ivyo navyo ça fait partie muzokumva rimwe na rimwe ugasanga n'abagabo hariho n'imvugo bavuga usanga bavuga ngo madamu ngo nukuri ngo aradusengera. Urumva? Donc nukuvuga abagabo ikintu kijanye n'impwemu abagabo benshi baragisuzuguye. Nico gituma uzobona amashengero menshi uzosanga igitsina gore nico abadamu nibo benshi. Kubera iki twebwe niturabagabo binjira mu rugo abana bakaca binjira mu cumba bakinyegeza kuko haje igikoko. Siko bimeze. Twebwe naramubona papa senga. Papa naramubona senga. Papa naramwumva ariko aradusengera. Papa narumva adukura mu kibanza kimwe akatujana mu kindi kibanza. Papa yaradutera intege. Urumva ivyo rero nukuvuga umugabo yari karabikora. Umugabo ahamagariwe kurinda urugo mu buryo bw'umubiri. Nico gituma presence yawe wa mugabo we uri kuranyumviriza mu rugo iri importante. Nukuvuga twebwe abagabo dukwiye kuba bimwe mu gusumba. Nico kibazo canabaye mu itongo rya Edeni. Ndashaka kunyumve wa mugabo we vy'ukuri wewe Imana yakugize umuherezi. Umuherezi nawe yari umuntu ariko nje kubwira uwo musore. Musore we hari ingo zubatse neza. Urazegera. Urabasaba amakonseil, urasaba impanuro. Si bose bubatse nabi. Ariko umugabo hariho ndashobora gushingira inayo yuko hari ingo zubatse neza. Rero ntutinye nimba hageze ntutinye vy'ukuri. Nimba Imana yarakwihereye fiance ngaha kuvuga iki nshaka kuvuga ngo twebwe ntidukwiye vy'ukuri kubona ibintu ko tubibona mu maso nkuko abandi babibona. Ariko umugabo twebwe dukwiye kugira iki guhindura ico isi ivuga ku bana bacu, ico isi ivuga kuri aba. Hari igihe umuntu yihebura akaraba kahise kiwe akaraba yavuye akaraba yahageze avuga ati ibi bintu jewe no bironka kwe. Ibi ni vy'abana bakuze neza. Ibi ni vy'abana bakuze bafise abavyeyi. Oya uyu numwana wanje nkunda cane. Imana niko yari kiramugirira publicité yari kiramushira hejuru akampimbara. Akampimbara. Uranyumva? Je nca nibaza Yesu igihe yumva ari rya jambo nawe ari murajya amazi bavuga ati vraiment ndafise umupapa wa vraiment. Alors rero mbega wa musore we mbega mu buryo bw'imwemu uriko witegura gute? Mu buryo bw'imwemu niye migenderaniro ufitaniye n'Imana? Mbega ijambo ry'Imana rigera ku rugezo rungana gute muri wewe? Ivyo nivyo. Shalom shalom ko bariko barakurikirana SSH Burundi TV. Ni Seek and Save Humanity Burundi ikorera mu macentre ane, centre thérapeutique, centre de conférence, centre des médias na centre missionaire. Amacentre yose akaba akorera hamwe kugira ngo yubake umuryango unezerewe kandi ufise ubushobozi. SSH ikorera mu Kinindo ifu yaho zitwa kuri kioske Sangwe. Hariho pancarte yanditse ko Olives Garden ni indani mu rupango. Imbere ya kamera uyu munsi turafise umutumire. Turabahaye kazi. Murakoze cyane. Ego turanezerewe kubakira. Naje ndanezerewe. Chago murakoze cyane. Ko ariko baradukurikirana mushobora kutwidondora mukatubwira mbega muri bande ku batabazi? Ego cyane. Jewe nitwa Pasteur Aimé Joel nimubona. Nsanzwe ndi umwe mu barongozi bishengero. Ego nkaba nubatse nkaba mfise abana batatu.
Ego. Murakoze cyane. Uyu munsi hamwe n'ikiganiro cy'uyu munsi icyo tuza kubonera hamwe n'umutumire dufise imbere ya kamera, turaza kurabira hamwe uko umugabo ategura abazomwomokako kuba urunganwe rwubaha Imana. Niyo topic tuza kuvugana ko uyu munsi, ariko imbere yuko twinjira mu mizi canke twinjira mu kiganiro nyezina, twagomba dusabe umutumire wacu adutangurire no gusenga, adusengere, hama inyuma yo gusenga ca tubona gutangura ikiganiro cacu. Kaze cyane. Data mu izina rya Yesu Kristo, umwami wacu, umwami w'ubwiza, umwami w'ubushobozi, ni wowe ushizwe hejuru Mana muri kino kibanza, ni wowe ushizwe hejuru Mana muri kino kiganiro, ni wowe ushizwe hejuru Mana muri izi nyigisho. Uhoraho ni wewe Mana duhagaze ko, kandi vyose ivyo dukora vyose ni kugira biguheshe icubahiro. Ivyo tugiye kuvugira hano Mana vyose reka biguheshe icubahiro. Ivyo tugiye kuvugira hano Mana reka bikizingo kugira Mana izo ngo ziguheshe icubahiro. Rero turakweretse uyu mwanya wose, ndakweretse n'abagiye kuzokumviriza kino kiganiro Mana bose Mana, ndasenze mu izina rya Yesu Kristo gurabavugisha. Umuntu wese urazi Mana ivyo akeneye, ndasenze ngo Mana urabimubwira, urabimwereka, urabimwigisha, uramwagurira ubumenyi. Ndasenze ngo Mana kino kiganiro kizoba ikiganiro c'akamaro ku bantu benshi, ku ngo nyinshi, kugira Mana ingo zacu Mana zigira amagara meza, maze zimaze kugira amagara meza ziguheshe icubahiro. Urakoze rero Mana kumvise gusenga kwacu, ahasigaye Mana ni wowe twiteze muri vyose mu izina rya Yesu. Amen. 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 Ego, murakoze cyane kudusengera. Dusubiramwo ico tugiye kuganira ko, turaza kuganira ni gute umugabo uko umugabo ategura abazomwomokako kuba urunganwe rwubaha Imana. Ego. Mbega tuvuze umugabo, buri mumwe wese yotahura ko bisigura iki? Murakoze cyane. Ndagiye kuvuga mu ncamake sigura ico kibazo majije. Ngiye kuvuga mu bisanzwe Imana ibintu byose ingene yabiremye, irafise ingene yabitondetse, irafise kimwe ingene yagikoze n'uruhara yagihaye. Rero n'urugo Imana irafise ingene yagubatse. Rero urugo rugizwe n'umugabo n'umugore, hanyuma hakaba n'abana. Rero igihe Imana rero yarema urugo, umugabo Imana yaramuhaye uruhara, ubwo ruhara nago novuga ni gwa ruhara bwo kugira iki, kuba gutunganya urugo, kuba umulidere, kuba umuntu arongora abandi, arongora urwo rugo, akarongora nk'uko Imana ishaka. Cyo gituma mu Banyefeso igice ca 5 umurongo wa 23 niyo bavuga ngo umugabo n'umutwe w'umugore, ni nka kujya kwa Kristo batuvuga ngo Kristo n'umutwe w'ishengero. Bisigura yuko rero umugabo mu rugo novuga ni umurongozi. Aho tuba tuvuze bwa burongozi abantu bwo gukandamiza, ariko n'uburongozi bwo kurongora mu ciyumviro c'Imana. Nuko no bisigura. Imana ibahezagire. Murakoze cyane. By'ukuri ndumva ko buri munsi ariko aragira igicapo c'uburyo iyo tuvuze umugabo mu rugo, insiguro yabyo hamwe n'insiguro yacu kugira ngo mu munsi ashobore gitahura. Mbega umugabo amaze kuba ari mu rugo, ni zahe responsabilité ziwiwe canke inshingano ziwe nk'umugabo urugo ruba rwiteze kuri we? Ego. By'ukuri hari inshingano Imana yahaye umugabo, nitwozivugira ha zose kuko umuntu yovuga agasubira akavuga, ariko vy'ukuri unyemerere ndabivuge muri novuga ni muri iyi mice 5. Ngira ndabivuge nshaka kuvuga magaze kuri pe, indome pe, sivyo? Indome pe 5. Ngira ndabivuge mu ndome pe 5. Ivyo bisiguritse mu Gifaransa ariko ntaco ndabisigura, sivyo? Ni kugira dushobore gutahura neza, kuko numva umenga ibi bintu birakwiye ko tubimenya, ibintu birakwiye ko abagabo benshi babivyumva, ibi bintu birakwiye yuko vyo kuri tubitahura
nk'abantu baba responsable mu rugo. Rero ngiye kubivuga rero muri ibi mico itanu, muri izi pe zitanu. Ikintu ca mbere ngomba kuvuga vy'ukuri, Imana yarahaye responsabilité umugabo yo gukingira urugo. Aho nshaka kuvuga iki mu gifaransa ni protecteur. Pe ya mbere ni protecteur. Aha rero ngomba kuvuga no kuvuga kurinda urugo. Haleluya. Ico kiri mu bintu Imana vy'ukuri yagize iki, yahaye umugabo vy'ukuri kurinda urugo. Iyo tuvuze kurinda ntituba tugomba kuvuga kurinda gusa mu buryo bw'umubiri, ariko tuvuga no kurinda no mu buryo bw'umushaha, mu buryo bw'ibigumbagumba, no kurinda mu buryo spirituel cyangwa mu buryo bw'impwemu. Izo aspect zose umugabo arazikoreramwo. Biragoye ingene noshobora kubivuga kumbure nka detaya nkagira ariko mugabo mu buryo rusangi umugabo ahamagariwe kurinda urugo mu buryo bw'umubiri. Nico gituma presence yawe wa mugabo we uri kuranyumviriza mu rugo iri importante. Presence yawe kubera iki? Kubera wewe uhamagariwe kuba uri umuntu aboneka mu rugo. Rero iyo protection ntushobora kuyikora a distance. Iyo protection kukurinda ntushobora kugukora utaboneka mu rugo. Rero ngaha uruhara rwawe n'uruhara Imana yaguhamagariye kurinda urugo mu buryo bw'umubiri mu biboneka, ariko mugabo kandi kurinda urugo rwawe mu buryo bw'ibigumbagumba, kuko aba bana Imana yaguhaye canke uwo mugore Imana yaguhaye urahamagariwe kumurinda ivyoza bimwonona mu mushaha. Umushaha niwo urimwo ibigumbagumba, umushaha niwo urimwo gushaka, umushaha niho harimo kubabara no kunezerwa. Rero uhamagariwe kumurinda ivyo bintu bishobora kuva hirya no hino, bishobora kuza kumwonona. Ndiko mvuga umugore ariko ndiko mvuga n'abana. Ariko kandi mu buryo bw'impwemu wa mugabo we urahamagariwe vy'ukuri kurinda urugo rwawe mu buryo bw'impwemu. Turi mu bihe aho hari inyigisho nyinshi zitandukanye, imiyaga myinshi iva hirya no hino, tukigishwa vyinshi, bimwe tukabikura kuri za internet, izindi bindi tukabironka kuri za WhatsApp n'ibiki. Bimwe biza vy'ukuri bidahagaze mu ijambo ry'Imana, ibindi biza bifise isura y'ijambo ry'Imana vy'ukuri ariko mugabo atari ijambo ry'Imana ry'ukuri. Ivyo vyose rero tukwiye kubira amaso kugira ngo turinde urugo rwacu. Rero iyo pe ya mbere nk'umugabo protecteur, ico vy'ukuri nico twebwe duhamagariwe, twebwe nk'abachef de famille. Hanyuma ndashaka gutanga akarorero kuri Nehemiya. Munyemerere nanga akarorero kuri Nehemiya. Nehemiya igihe inzitiro za Yerusalemu zari zasambutse, ico gihe vy'ukuri bari mu kangaratete, ico gihe vyari bigoye. Hanyuma rero ico gihe bari basugerejwe vy'ukuri, ubwoko bw'abayuda bwari busugerejwe gose. Hanyuma mugabo Yuda arabona vy'ukuri yuko busugerejwe, ariko ikintu kimwe Nehemiya yakoze nuko yahagurukije abagabo bose, yarabahagurukije. Ivyo tubisoma mu gice ca 4 umurongo wa 14. Igice ca 4 umurongo wa 14 arababwira ngo mbitegereje ngo mva hasi mbarira abakuru n'abaganza n'abandi bose. Abakuru n'abaganza n'abandi bose nimubatinye. Yabanje kubahumuriza. Hanyuma acana n'ababwira ko Imana iri kumwe nabo. Ababwira ngo iki? Ngo mwibuke umwami Imana ahambaye ateye ubwoba, ngo mugwanirire. Acatangura rero kubabwira responsabilité zabo. Icambere ababwira ngo mugwanirire bene wanyu, mugwanirire n'abahungu banyu, mugwanirire n'abakobwa banyu, n'abagore banyu, n'ingo zanyu. Haleluya. Ibi biratwereka by'ukuri yuko Nehemiya ahagurukije abagabo, kuko
nibo bategerezwa gufata iya mbere, kuko murumva yuko ubu bwoko bwari bufise ubwoba, nta bandi bari gushobora kurindisha abo bandi atari abagabo bahagurutse vy'ukuri bagakora responsabilité cyangwa inshingano zabo. Ico rero ngira kiratahuritse neza, kiratahuritse umugabo ahamagariwe vy'ukuri guproteja famille yiwe, sivyo? Ikigira kabiri ngomba kumbure kuvuga, kigira kabiri pe, igira kabiri ni pe ivuga yuko umugabo ni pourvoyeur, n'umuntu azana, n'umuntu hari ibintu vyankenegwa mu rugo biba bikenewe. Rero iri jambo pourvoyeur canke pouvoir irivuga pouvoir, gutanga, gushitsa, iri jambo nukuvuga ni approvisionner, nukuvuga kuzana, kugira hari kiba kibuze mu rugo, wewe nk'umugabo uhamagariwe kukizana. Aha ngomba kuvuga kugira abantu ntibahave bavyumva ukutariko, si ngomba kuvuga ca giceri wama uri kuratanga. Nivyo ni vyiza kuko biri muri yo, novuga muri yo paquet ijanye vy'ukuri n'iri jambo pouvoir canke pourvoyeur. Ariko umugabo ivyo biri hejuru y'ivyo ushobora kuba ukora vy'amafaranga, kuri amafacture, kuri ibi na biriya. Ariko umugabo iri jambo mu nkomoko yaryo riraza rikakubwira ngo ni wowe utegerezwa gutanga na vision. Haleluya. Umugabo ahamagariwe gutanga igicapo, gutanga iyerekwa, abantu bamukomokako bakamenya ati tuvuye aha tugiye hariya. Ivyo navyo ça fait partie bigize iri jambo ryo kuba umuntu atanga. Mwibuke yuko mu ijambo ry'Imana turabona Aburahamu Imana ayita Imana ngo Yehova yire. Rero iryo jambo ni risigura ngo Imana ni Imana itanga, ni Imana izana ivyo tuba dukeneye. Yesu ashimwe cyane. Muri Timoteyo wa mbere igice ca 5 umurongo w'8 bavuga ngo iki: umuntu natafasha umuryango wiwe, umuntu natafasha umuryango wiwe, ngo na cane abo mu nzu iwe. Donc mu yandi majambo deja iri jambo uri kuraryumva uca yumva yuko ni bariko biyadressa en premier lieu kuri wa muchef de famille, hanyuma baca vuga ngo aba yihakanye ukwizera kukuri. Iyo utari kurakora kino gikorwa cyo kupuvwaya, cyo kuvyankenegwa bikenewe mu rugo, nukuvuga wewe uba wihakanye ukwizera kukuri, ngo kandi uwo aba ari nyuma y'ukwizera. Ibi rero biraza bikatwereka vy'ukuri yuko iyi pe ya kabiri nayo nyene iri mu nshingano z'umugabo. Yesu ashimwe cyane. Pe igira gatatu ni pe kumbure benshi abagabo banakunda no kuneglija, Pe igira gatatu ni pe ivuga ngo umugabo ahamagariwe kuba umuprêtre. Iyo tuvuze umuprêtre tuba tuvuze umusacrificateur, tuba tuvuze umuherezi. Umugabo n'umuherezi mu rugo rwiwe. Ivyo nukubitahura, turi urumuherezi, umugabo n'umuherezi mu rugo rwiwe. Rero ngaha iri jambo ngomba kurisigura. Yobu igice ca mbere, kuva ku murongo wa mbere baratwereka Yobu, baravuga ngo Yobu yari umuntu w'umugabo vy'ukuri yubaha Imana, w'umugororotsi atagira umugayo. Aho umurongo wa mbere niko batubwira. Hanyuma rero umurongo wa 4 baraza bakatubwira ngo abahungu biwe ngo bama bakurikirana, bama bagendera mu minsi mikuru. Hanyuma ngo iyo minsi mikuru igihe bayivuyemwo, minsi yose Yobu ngo yama abakoranya, ngo Yobu yaca ngo atumako ababana biwe ngo abeze abaconsacre. Haleluya. Iri jambo consécration
ni jambo muri Ancien Testament mu isezerano rya kera ryakora cane ku baherezi. Birumvikana rero no kuvuga rero Yobu yari karakora igikorwa c'umuherezi mu rugo rwiwe, yabikora mu rugo rwiwe nk'umugabo yaba ari karabikora nk'umugabo akaba yahereza Imana. Ivyo narome ngo yarabivuga ngo kumbure igituma yabikora, bavuga ngo kumbure abana banje boba bacumuye bagatuka Imana mu mitima yabo. Yarafise umwitwarariko yuko abana barushiriza gukora ico Imana ishatse. Ivyo navyo ni utabibereye maso ngo utahure uruhara rwawe, ivyo ntavyo wokora. Nico gituma rero mu migenzo yari yarashizeho nuko abana misi yose yama bahereza Imana. Ngomba kuvuga iki ndabizana ku buzima bwacu bwa misi yose nk'umugabo. Yarumva yuko we n'urugo rwiwe rutegerezwa kugendera mu nzira z'Uhoraho. Niryo rya jambo Yosuwa yavuga igice ca 24 umurongo wa 15 ngo jewe n'umuryango wanje tuzokorera Uhoraho. Ni Yosuwa yabivuze. Bisigura rero yuko na Yobu iki nico gikorwa yari karakora. Rero ndabizanye mu buzima bwacu bwa misi yose nk'abagabo bajejwe ingo. Twebwe abagabo nitwe duhamagariwe ubwa mbere gusengera abo tujejwe. Ikibabaje muzobibona mu buzima bwacu bwa misi yose. Mu buzima ugiye no kuraba muzobona abadamu nibo bitwararika gusengera ingo cane. Muzokumva rimwe na rimwe ugasanga n'abagabo hariho n'imvugo bavuga, usanga bavuga ngo madamu ngo nukuri ngo aradusengera. Urumva? Donc nukuvuga abagabo ikintu kijanye n'impwemu abagabo benshi baragisuzuguye. Nico gituma uzobona amashengero menshi uzosanga igitsina gore nico abadamu nibo benshi. Kubera iki? Abagabo ntibashoboye gutahura yuko Imana d'abord ariyo yabahaye iyo responsabilité yo kuba impwemu. Mu yandi majambo rero umugabo akwiye ahubwo kuba umuntu w'impwemu gusumba umugore, gusumba abana. Kuko none wokora gute ico kintu wewe nawe ni ivyo bintu bijaye n'impwemu utari muri vyo, canke ubisuzugura canke ubibona ari bisanzwe. Nukuvuga twebwe abagabo dukwiye kuba b'impwemu gusumba. Nico kibazo canabaye mu itongo rya Edeni. Adamu yahenzwe n'umugore. Adamu iyo yari kuba umuntu spirituel cyane yari kuvuga ngo no Uhoraho ari inzira yatubwiye tubikoramo, ibi sindavyemera. Urabyumva? Ariko mugabo kubera jewe niko nibaza rero cubona kubera mu mpwemu bitari bimeze neza, yemeye ivy'umugore amubwiye, ariko mugabo yibagira ico Imana yavuze. Ariko mugabo umuntu w'impwemu avuga ngo no, Imana yatubwiye gutya, ijambo ry'Imana ritubwira gutya, hanyuma agahagarara mu kuri kugira vy'ukuri urugo rwiwe rukire. Ariko raba mu kanya gatoyi bamaze kwinyegeza bakagenda bagahunga icaha cinjiye, Imana ije kubarondera. Adamu yavuze ngo iki? Adamu niwe yishuye. Imana yajirondera Adamu, ntabwo Imana yajirondera Eva. Imana yarondeye Adamu. Donc bisigura yajirondera chef, la tête, le chef. Hanyuma genda urabe rero ingene Adamu yavuze ngo umugore wampaye. Ariko abita ku mugore ukamenga niwe yarafise responsabilité ya mbere yuko umushefu. Ariko mugabo la tête nuko itari yafashe position ya mbere yo gucika umusacrificateur, umuherezi. Bagabo muriko muranyumviriza vy'ukuri, twebwe Imana yatugize abaherezi. Icambere rero no gusengera urugo rwawe.
misi yose. Yobu yabikora misi yose, yabikora kenshi, yarabifisemwo umwitwarariko. Sengera umugore wawe, sengera abana bawe, kandi ivyo ntubikora rimwe, ariko bigira umwitwarariko wa misi yose. Sengera ivyo barimwo. Wewe ntuhamagariwe gusa kwiruka inyuma y'igiceri, hanyuma ivyo birangiye ukamenga birarangiye nyene. Oya, no mu buryo bw'impwemu niwe ukwiye kuba uwa mbere. Ico ni cambere. Ikigira kabiri, uhejeje rero gusengera urwo rugo rwawe, ugasengera abana bawe, ugasengera umugore wawe, ugasengera ivyabo, akakanu kagira kabiri nako kari mu nshingano zawe nk'umuherezi, nk'umuntu ategerezwa kuba mu mpwemu ari umuntu muzima. Iki rero ngomba kuvuga no kuvuga utoza indero abawe. Ni wewe ukwiye kwigisha ijambo ry'Imana abawe. Ni wewe ukwiye vy'ukuri kuzana ca kiganiro c'ijambo ry'Imana mu bawe. Ni wewe mu migani ca 22 umurongo wa 6 batubwira ngo iki, ngo toza umwana indero akwiye kwamana. Toza umwana indero akwiye kwamana. Haleluya. Muri Deuteronome naho mu gusubira mu vyagezwe igice ca 6 umurongo wa 6 n'uwindwi naho bavuga ngo ayo mabwirizwa mbageze ijambo ry'Imana uyu munsi, ngo ayo ndabageze uyu munsi azahore mu mitima yanyu. Murumva, ubwa mbere ico dufise twebwe dukwiye kuba d'abord tuvyemera ivyo. Dukeneye kuba d'abord kuba tuvyumva, tuteza kuvyakira. Ijambo ry'Imana ni ryacu d'abord twebwe. Hanyuma rero ngo mu mitima ngo muze mugira umwete wo kuyigisha abana banyu, muze muyahoze mukanwa, muze muyahoze mukanwa iyo mwicaye mu nzu. Ibi vyose rero biraza bikatwereka vy'ukuri yuko hejuru yo gusengera urugo, ariko ndahamagariwe kutoza indero, kuzana indero y'Imana, ivy'ubwami bw'Imana nkabizana mu nzu, akaba ari vyo tugenderako, abana akaba ari vyo tubatoza, nabo bakagenda nk'uko turiko turagenda. Nuko ubwo n'uruhara rw'umugabo vy'ukuri. Rero umuntu yovuga amajambo menshi ga kuri iki kintu, umuntu yonavuga amaverse menshi, imirongo myinshi yo muri Bibiliya, ariko mugabo vy'ukuri ndashaka unyumve wa mugabo we, vy'ukuri wewe Imana yakugize umuherezi. Umuherezi nawe yari umuntu ari hagati y'Imana n'abantu. Nukuvuga wewe ukwiye gusengera bawe, ukwiye kubitwararika mu buryo bw'impwemu, hanyuma ukwiye no kubazanira ijambo ry'Imana rigacika ubuzima muri bo, nabo bakagendera muri ivyo nawe biri mu mutima wawe. Ako nakandi gace ni yindi pe nariko navuga. Iyindi pe nayo yindi igira kane, nuko umugabo afise inshingano zo kuba umupromoteur. Iyo iri jambo promoteur muca mwumvamo ko harimo promotion, muca mwumva yuko irivuga ni promouvoir. Iri jambo mu kigiriki, mu nkomoko yaryo y'ikigiriki bavuga ngo faire avancer. Nukuvuga ufasha umuntu umukuye mu kibanza kimwe umujanye mu kindi kibanza. Irindi jambo rigasigura élever, kushira hejuru umuntu. Irindi jambo rigasigura ngo encourager, uravyumva, mwancourager, mutera intege, gutera intege, mufavoriser. Hanyuma akandi kajambo kanyoheye bavuga ngo faire la publicité, mugirire publicité. Faire connaître. Birumvikana rero aya majambo yose ugiye kuyumviriza, aya majambo mwijambo rimwe wewe ucitse umupromoteur urugo rwawe. Haleluya. Anshaka rero kuvuga iki? Anshaka kuvuga ngo twebwe abagabo twahamagariwe gushira hejuru abacu. Ivyo tutabikoze
nukuri tuzoba twaratakaje uruhara rwacu. Twebwe nituri abagabo binjira mu rugo, abana bakaca binjira mu cumba bakinyegeza kuko haje igikoko. Siko bimeze. Twebwe nitukwiye kuba babandi badaterana intege ngo batere intege abacu. Umwana ashobora kunanigwa ariko ntumucire kwiteka, muduze mwankuhaje. Ibi nivyo Yesu yakoze, bambe Imana yakoze muri Matayo igice ca 3:17. Niho igihe yavuga ngo uyu numwana wanje nkunda cyane. Imana ni yari kiramugirira publicité, yari kiramushira hejuru, akampimbara. Akampimbara. Uranyumva? Je nca nibaza Yesu igihe yumva rya jambo nawe ari murajya amazi yavuga ati vraiment ndafise umupapa wa vrai vraiment. Uravyumva? Ni ivyo rero dukwiye kugira, tera intege abana banyu, kumbure kwishuri ntavyo baronse ariko dukwiye kubatera intege. Yananiwe kumbure hari ivyamusovye mu cigwa, ntitukwiye kubatera kwinduru gusa, ntacumaze ntacukoze nacigize iki vya bindi vyose dukora, ariko twebwe tuvuga ngo ntaco. Courage, subira uhaguruke. Nico twebwe twahamagariwe, kandi ngira ndanababwire ico nico Imana yaduhamagariye, nico Imana ya kandi nayo inakora. Erega nico Imana ikora mwibiciye mu ijambo ry'Imana. Imana yavuga ngo ntibirarangira. Imana irazira kubwira ngo urugendo ruracabandanya. Imana irazi katubwira ngo erega ndagufise ku mugambi. Imana irazi kavuga no kuvuga ururimi rw'Imana nugo kutushira hejuru. Ururimi rw'Imana nugo kudutera intege. Ururimi rw'Imana nugo kudukomeza. Ururimi rw'Imana nugo kudukura mu kibanza kimwe rukatujana mu kindi kibanza. Wa mugabo we rero we uri umupromoteur, si jewe ndabivuze ariko niko Imana yabikoze. Niko Imana yabikoze. Iyindi perero ya nyuma ndiko mvuga mu ncamake kuko agapoint kamwe kose kashobora kugira icigwa cyako, ariko nta ngorane ndazi ko uri kuranyumva. Hanyuma rero pe ya gatanu ni profete. Umugabo wese mu rugo rwiwe n'umuprofete, n'umuvugishwa. Pe ya gatanu no kuvuga ngo wa mugabo we uri umuvugishwa mu rugo rwawe. Yesu ashimwe cyane. Muri Petero wa mbere igice ca 4 umurongo wa 11 avuga ngo iyo umuntu avuge ngo nk'uvugishwa n'Imana. Haleluya. Twebwe duhamagariwe kuvugishwa nk'Imana ku muryango wacu. Twebwe turaba profete ku miryango yacu. Iri jambo profetize canke kuvugishwa mu Kigiriki rivuga ngo profeteo. Iri jambo profeteo ni mu Kigiriki rivuga ngo kuvuga ku izina ry'Imana. Duhamagariwe kuvuga ku izina ry'Imana. Iri jambo kandi rigasigura ngo kutangaza inkuru ihishuwe. Inkuru ihishuwe, un message inspiré. Iyo tuvuze iri jambo inspiré nukuvuga turi tumbereza ku ijambo ry'Imana, kuko hajya niho dukura inspiration. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma akavuga ngo iri jambo nyene rigaca risigura ngo révéler ce qui est caché. Nukuvuga tukagishira habona icinyegeje, tukagishira habona. Haleluya. Igihe Imana yaza ikabwira Gideyoni irungitse umumarayika, muri Juge chapitre 6 mu Bacamanza igice ca 6, Imana yaje kumubwira ngo haguruka wa munyenkomezi we. Imana yari kirahishura icinyegeje muri Gideyoni atarazi ko arafise. Atari bwamenye. Hajya mu yandi majambo no soloma kwimuhagurukije igomba kumuhagurutsa, ariko mugabo hajya burya Imana
yarije guprofetiza yari kiravugishwa ishira habona ikiri muri we Gideyoni atazi. ngira birumvikana. Haleluya. Nuko twebwe ico nico duhamagariwe rero, ico nico duhamagariwe, duhamagariwe gutangaza ivy'Imana yavuze kuri aba bana Imana yaduhaye. Duhamagariwe kuvugishwa. Niko bimeze muri Ezekiya ni bavuga ngo vugishwa kuri ayo magufa. N'igihe byo wabiko biragenda nabi kuri uyo mwana kuri aba ujejwe, wewe nuhamagariwe kuvuga uhagaze ku vyo uri kurabona. Ariko twebwe duhamagariwe kutangaza ivy'Imana yavuze kuri bo. Haleluya. Reka ndabakarorero gusa kanyuma duhagaze kuri aka gace mwitangurira igice ca 35 umurongo wa 18. Aha Rakeri yagira yifire, yarashaje yagira fe. Hanyuma rero yarahejeje kuvyara kakana kiwe kanyuma ka Benyamini. Ariko mugabo Rakeri kubera ngo yari yakavyaye mu mubabaro, sivyo? Rakeri umurongo wa 18 rero bavuga ngo yaciye ngo akita kubera yakavyaye mu mubabaro akita Benoni. Hanyuma iryo jambo rero iryo zina amaze kuryita iryo zina amaze kuryita uwo mwana, urumva kubera ngo yamuvyariye mu mubabaro, ariko se rero aravuga ati no, uyu mwana wanje ntashobora kugira izina rihuye n'umubabaro, kuko mwibuke yuko izina bavuga ngo izina ni ryo muntu. Haleluya. Hanyuma rero niho Yakobo yaciye avuga ngo oya, ntiyitwa Benoni, ariko mugabo yitwa ndamwise Benyamini, ndamwise Benjamin. Iri zina Benjamin risigura iki? Ryasigura ngo n'ubushobozi bwo mu kuboko kwanje kw'iburyo, la force de ma main droite. Nukuvuga yaravuga ngo uyu azomfasha, uyu Benyamini. Genda murabe rero Benjamin, tribu ya Benjamin niyo yavuyemwo abami. Kuko gusa papa yahinduye izina agaprofetiza agahindura. Alo rero ngaha nshaka kuvuga iki? Nshaka kuvuga ngo twebwe ntidukwiye vy'ukuri kubona ibintu ko tubibona mu maso nk'uko abandi babibona, ariko mugabo twebwe dukwiye kugira iki? Guhindura ico isi ivuga ku bana bacu, ico isi ivuga kuri aba. Aho bavuga ngo ntashoboye, wowe ukavuga ngo arashoboye. Aho bavuga ngo uyu ntazogera kure, ariko mugabo twebwe tukatura tukavuga ngo uyu azogera kure. Aho bavuga ngo uyu yitwa bamwita Magogo, ariko mugabo ukahindura izina ukavuga ngo yitwa Muhigwe. Haleluya. Ico nico twebwe duhamagariwe nk'abaprofete. Nico gituma abantu b'Imana ibi vyose nabivuze ntibishoboka yuko ushobora kubikora vy'ukuri utamenya inshingano zawe. Ariko uyu munsi vy'ukuri ndaguhamagariye ngo izipe zitanu vy'ukuri uzumve hanyuma uzigendereko. Urumva ko ari ikintu ciza cyane kandi kiri très important kumenya nk'ama responsabilité mu rugo ari umushinga ntaye canke ari umugabo. Kuko twumva ari ibintu vyagutse kandi buri umwe wese ashobora gutora akavuga ati ahantu ndashobora kwievaluer, ndashobora kuraba ahantu ngeze, ahantu aho ndashobora kubona ko mfise amanota akwiye canke make, aho ushobora kwameliora vy'ukuri. Murakoze cyane kuri iki chama responsabilité. Ikindi kintu twoshobora kujako inyuma yuko umuntu amaze kubona aya ma responsabilité akayamenya, uburyo bwiza bwo gufata aya ma responsabilité umuntu akayakora, hama akayakora mu ntumbero kugira ngo ategure Urunganwe ruzomwokokamwo. Mbega n'ubwahe buryo bwiza bwo kubikora? Uburyo bwiza bwo kubikora buryo umuntu atanga ico afise. Hanyuma kandi ikindi naco mutahure ifuko dutahura yuko umuntu yigishiriza ku karorero ariko aratanga. Yigishiriza ku karorero ariko aratanga.
ibi bintu bitanu wo bihagararamwo neza, umupapa yo bihagararamwo neza, azoba ari karere ku ruvyaro rumukomoka ko n'abandi bamukomoka ko bose yuko bakwiye kubigenza gutyo. Nico gituma burya mu gifaransa bavuga ngo du prêcha par notre exemple, niko bimeze. Rero iyi ni heritage tuba turiko turasigira abana bacu. Umwana rero niyamara gukura azovuga ngo papa sinigeze numva ijambo ribi rimuvamwo, yaradutera intege. Papa yaratwigisha ijambo ry'Imana, ni gute jewe ntogigisha. Naramubona papa senga, papa naramubona senga, papa naramwumva ariko aradusengera, papa narumva adukura mu kibanza kimwe akatujana mu kindi kibanza, papa yaradutera intege. Urumva ivyo rero nukuvuga umugabo ariko arabikora mu bisanzwe ni nk'iragi ariko aranasiga, ni nk'iragi ariko aranasiga, niko bimeze. Rero nuko bimeze. Mu yandi majambo ikintu twoshobora turiko turatahuramo nuko iyo ariko araba muri ubwo buzima aba ariko atanga ubuzima bwiwe abwereka abana ariko atanga ubuzima bwiwe, kuko ico iyo uri kurakibamwo gicika ubuzima muri wewe. Iyo ico kintu ucumva ukavuga uti iki kintu n'ukuri, gicika ubuzima muri wewe, hanyuma ubwo buzima nawe ni ubwo utanga. Twebwe ntituri babandi bigisha ngo itabi ni ribi, ariko mugabo wewe ukacurinywa, uravyumva, wowe ukacurinywa. No, urumva twebwe tumaze kuvuga ko ari ribi itabi, d'abord wabanza kubona yuko vy'ukuri jewe eske naje sindarinywa, sivyo? Rero bibanza gucika ubuzima hanyuma tukarekura ubuzima. Rero ikintu ca mbere novuga ni cihutirwa ni igihe ibi bintu uyu mupapa, uyu mu chef de famille abitambukiramwo, akumva yuko ibi biramuraba. Kuko kenshi uzosanga bavuga ngo ngo ibi ngo ni imyaka tugezemwo, ngo ibi hari umuntu yo urayibona, ngo reka sha ngo nobona ronse ibiharage sha, ngo vyo babikwiriye. Urumva urumva, ariko mugabo vy'ukuri reka tubibemwo, hanyuma igihe tuzoba turiko turabikora tuzoba turiko turatanga akarorero, hanyuma iryo niragi uzoba uri kuratanga. Nuko bimeze. Yego, ndumva biri mu muco, biri mu muco mwiza. Ariko dushobora ko turi kumwe n'umuntu ariko aradukurikirana akavuga ati bivanye n'uburyo nakuze, cyane bivanye n'uburyo nagiye ndabona imuhiri wacu babikora, sinashoboye kubona abavyeyi banje canke papa wanje ivyo ayo ma responsabilité yose ayakora neza uko. Ivyo bintu mu yandi majambo nta mahirwe meza naronse yo kugira ngo ndavyige, ndabibone uri imbere yanje abikora. Mbega uwo muntu mumubwiriye? Jewe ikintu ca mbere jewe ngoma kubwira uwo muntu, ngoma kumubwira ngo ntiyararengerana. Hari igihe umuntu yihebura akaraba kahise kiwe, akaraba yavuye, akaraba yahageze, avuga ati ibi bintu jewe no bironka kwe, ibi ni vy'abana bakuze neza, ibi ni vy'abana bakuze bafise abavyeyi. Oya nawe ntiyararengerana, haracariho ivyizigiro. Ikintu ca mbere no gusaba no saba uwo muntu, ica mbere nuko vy'ukuri akurikira Imana, kuko ngira ndakubwire ngo uburongozi bwose buva ku Mana. Nushobora kurongora urugo neza nk'uko Imana ibishaka utamanatanye n'Imana. Rero ngira ntumirira uwo muntu abanza kurikira Imana. Nimba yarayikurikiye naho ngira ndagutumirire mwene data, urabishaka, ndumva kubishaka, ndumva kubikeneye, none ico umuntu akeneye arakirondera. Rero hari ahantu henshi usanga ivyo bintu bijaye n'ingo bavyigisha. Mbega aho hantu iyo bariko baratuma ko abana bariya, mbega wewe urabijamwo? Kuko turakeneye ubumenyi. Umuntu niyikwije, sivyo? Uyu munsi uhawe ibi, ejo uzohabwa ibindi. Ivyo rero hari amashirahamwe, hari amashengero, hari abana bariya bigisha abantu vy'ukuri, bakabereka ingene bakwiye kurongora ingo zabo mu nzira y'Imana. Ivyo rero nawe urafise uruhara rwo kubirondera, sivyo?
Imana ihezagire SSH ikora igikorwa by'ukuri c'umwitwarariko kubona ingo zogira amagara meza. Imana ihezagire bafise amaformation, bafise ibinabiriya bashobora kuha abantu. Mbega ivyo igihe bariko baratuma ko abantu, mbega urabikora? Kuko nta cizana, si buto umuntu afyonda. Ikintu umuntu atagifise arashobora kugikura ku wundi. Hanyuma ikigira kabiri, hariho n'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ririkwije. Ijambo ry'Imana riratwereka ingene ikintu cose gipanze. Dushake tuje no muri finance, dushake tuje no domene zose zigize ubuzima bw'umwana w'umuntu ziri muri Bibiliya. Rero nta kintu na kimwe woza kurondera mu Bibiliya ngo kibure. Nuko bimeze. Nuko utabugishaka gusa kukirondera, ariko kirahari. Rero ndatumira uwo muntu yuko birashoboka yuko uyu munsi ushobora gukosora ivyo mu rugo rwawe. Birashoboka yuko vy'ukuri ibintu bisubira kugenda neza. Birashoboka. Ariko mugabo urafise uruhara. Birondere, baza mwishengero urimwo, baza canke baza abagenzi, baza abanabariya vy'ukuri kugira vy'ukuri ico gikorwa nawe ugikore. Imana iguhezagire. Murakoze cyane. Vy'ukuri turumva ko inyishu turiko turaronka ni inyishu nziza kandi zibereye buri muntu wese ushobora kwigamo ikintu. Dusimbiye gato mu gwaruka ku basore baba bariko barategura kugira ngo vy'ukuri baze bubake ingo zinezerewe kandi zifise ubushobozi. Mbega ni igihe mwogira inama ku basore bamaze kumva aya mape uko ashika 5 hama mu nyuma yo kuyumva akavuga ati vy'ukuri turumva ko nayo ikimazi kandi cyane, ariko ikintu kimwe gihari tugiye tukaraba ingene toya amadivorce ukuntu angana, tukaraba ukuntu mu kibano bimeze, hari igihe twumve ngo dufise ubwoba, bakavugira ubwoba ibintu vy'ukuri none ego tumva ko ari ibintu vy'ukuri vy'ikimazi, ariko none ni gute umuntu sinipimireko abo bantu ni giki woshobora kubabwira wobatera kugira ngo kumbure gishobore kubafasha naho tugiye muri kote y'abasore bategurwa kuba abagabo beza. Ikibazo abantu bafise nuko misi yose bama babona ibintu bibi, baba babona ibitagenda neza. Ariko mugabo ego hari ingo zitameze neza, ego hari ivyo twumva hirya no hino, ariko mugabo kandi hariho n'ingo zubatse neza. Nuko bimeze, sivyo? Nofata urupapuro rwera derere, papier duplicateur, noyifata nkayishiramo akaburungu kirabura hagati, nkahamagara abantu nka 10 nkababwira ngo mbega uri kubona iki kuri runo rupapuro? Iconze ni kimwe. Aba boca bavuga ngo benshi majority bovuga ngo ndabona akaburungu kirabura. Urabibona? Ni bake bovuga ngo ndabona hera hanini iyo. Uravyumva? Rero ikibazo abantu bafise nuko bama bariko bararaba ibintu bakaraba ibintu bitagenda neza, bitari kubigenda neza, akaba ari byo bafatirako. Ariko nje kubwira uwo musore we, hari ingo zubatse neza. Urazegera, urabasaba amakonseil, urasaba impanuro. Si bose bubatse nabi, ariko mugabo hariho ndashobora gushingira inayo ko ari ingo zubatse neza. Rero ntutinye, nimba hageze ntutinye vy'ukuri, nimba Imana yarakwihereye fiance ntutinye, ariko mugabo egera abo bubatse neza ubabaza uti mbega none mwe mwabigenjeje gute, iyi myaka mumaze mwubakanye byagenze gute? Nuko bimeze. Tureke kuraba ibipfuye, kubera ibipfuye nyene vyarapfuye. Nidukwiye kubira twuguma tubihanze amaso, ariko dukwiye kuko de toutes les façons Imana irafise igicapo yazanye mu rugo. Ico gicapo rero tukibonera ku ngo zubatse neza. C'est ça. Ego, murakoze cyane gose. Imbere ko tuva ku basore tuca tugaruka mu bagabo. Avec najya mape mwatubwiye ashika 5. Nizahe astuce cyangwa nitwa tuntu tubiri cyangwa ibintu bibiri musiga muvuze ku basore bwo gufata ajya mape
bakaba baratangura kuba barayimenyereza bakira abasore kugira ngo niyo bashika kuba muri ica kibanza cyo kuba umuvyeyi mu muryango bize birushize kuba vyiza ku basore ku basore rero bategura erega ibi bintu ego bikora mu rugo ariko umugabo urashobora no gutangura kuvyimenyereza. Ikintu ca mbere ni ukutangura kubwira iki kutahura yuko wewe hariho uruhara Imana igushaka ko igihe uzoba wubatse urugo. D'abord ni ngaha, d'abord iyo information mbega urayizi, mbega urayakiriye, wibaza ko ari ibintu uzoshikiramwo utateguwe, ariko umugabo mbanza kuvyakira. Ikigira kabiri, ugiye kuraba ibintu byose nabivuze, ugiye kubiraba byose bihagaze ku ijambo ry'Imana. Mpamagariye uyo musore vy'ukuri gukura mu ijambo, gukura mu busabane n'Imana, kuko naho tubikura. Sinshobora guprofetiza, nshobora kuvugishwa, urabibona, ari ibintu ndiko ndifondera, ariko ukuvugishwa kuri kuva mu co nemera muri jewe, kiri muri jewe, hanyuma nkagisohora. Birumvikana. Rero si ibintu vyo hejuru ngo bana ngo batubwiye ngo duprofetize. Oya si ibintu vy'amajambo, kuko Yesu yaravuze ngo aya majambo mvuga ngo n'ubushobozi kandi n'ubuzima. Ni mpwemu kandi n'ubuzima, esprit et vie, c'est ça. Nukuvuga n'ubuzima. Alors rero mbega wa musore we, mbega mu buryo bw'imwemu uriko witegura gute? Mu buryo bw'imwemu niye migenderanire ufitaniye n'Imana? Mbega ijambo ry'Imana rigera ku rugezo rungana gute muri wewe? Ivyo nivyo biza kuza vy'ukuri bikakupozisiona kuba umugabo mwiza. Rero naho nuko bimeze. Rero nibaza ko vyose vyugaraniye mu ijambo ry'Imana no kunywana n'Imana. Ego. Cyo kwindumva ko tuvuye mu ruhande rw'abasore nibaza ko umuco urashoye kuboneka no kugira ngo umuntu atangure kuza arimenyereza ivyiza imbere yuko ashika muri ico kibanza. Tugarutse ku bagabo nabo, nkuko mwariko murabavuga ko nizahe ntambara canke ibibazo bititaweho bakunda guhura navyo muri iki kintu cuko bashobora gutegura urunganwe ruzobakomokako kuzoba abantu bubaha Imana. Iyo ngomba kuvuga intambara, hari intambamyi, kuko ivyo vyose nibaza ko biri ahantu hamwe. Rero igituma ingo zitubatse neza, abagabo usanga kumbure batigeze bahagarara mu kibanza cabo, ikintu ca mbere ni pression y'ubuzima. Buryo ubuzima turimwo, iyo wemeye bukagutwara nkuko buriko buragutwara, nukuri hariho inshingano mu rugo utazokwigera ukora. Naho rero umuntu nabivuze, natanze akarorero aho usanga ururimi rw'umuntu avuga ngo reja ngo yopfa kuronka ibiharage ngo icafungura ngo vyo wabiheze. Urumva? Nukuvuga uwo mugabo yaratwawe n'ubuzima, ahabona gusa yuko responsabilité y'umugabo ni yukuzana uruceri, ariko umugabo yibagira ibindi. Urya mwana arakeneye presence ya papa. Birumvikana? Arakeneye presence ya papa. Rero no kuvuga rero ubu buzima kenshi hari gihe iyo twemeye bukadutwara uko butegezwa kudutwara, hari gihe biducikira intambamyi y'ukutaba wa mugabo Imana yarifuza ko tuba mu rugo. Ubuzima bukatunyoha, umuntu akazinduka ijoro agataha ijoro, hanyuma kuva itariki 30 urabibona, ivyo ndabizi, ubuzima bufise igene bukozo, ariko mugabo hejuru y'ivyo vyose ariko hari izindi nshingano. Rero nidukwiye kwemera yuko ubuzima budutwara muri iyo pression, hanyuma twibagire basi tugerageze kugira n'ivyo bindi tubikore, kuko ari vyo twahamagariwe. Kuko mwibuke ijambo ry'Imana itubwira ngo Imana izotubaza. Burya twebwe tuzobazwa, umuntu wese azobazwa, kandi umumo wese azobazwa bivanye n'ico Imana yari yaramuhamagariye. Nuko bimeze.
ya hanyuma ikindi naco mu ntambamyi hariho rero ukutamenya muri Oseya niho bavuga igice ca 4:6 ngo ubwoko bwanje bwishwe no kutamenya. Kutamenya rero abagabo benshi igituma bubaka nk'uko societe bakuriyemwo yubatse, bakuye nk'uko umuco wubatse, ariko mugabo vy'ukuri ugasanga nta bumenyi bafise. Ukutamenya iyo ni intambamyi ikomeye, kutamenya. Ariko mugabo ivyo navyo birafitiwe inyishu, naho dukwiye kurondera vy'ukuri aho abantu ab'Imana yadushize imbere aba n'abariya bashobora kutwigisha kugira badukuremwo, reka nkoreshe iyi terme, badukuremwo ubujuju dufise, ukutamenya dufise, kugira vy'ukuri tumaze guhumuka hanyuma dukora ivyo tutegerezwa gukora. Vy'ukuri biriko birugurura amaso. Turumva ko hariho ikintu buri muntu wese ashobora gutahuramwo cuko umugabo aba aje gukora responsabilité muri kote tugiye muri dimension y'umubiri, tukaja muri âme, tukaja no muri esprit, kuko turumva ko hose vy'ukuri aba afisemwo tâche kandi nini cane. Turiko tujana ku musozo w'ikiganiro cacu turangiza, nibaza ko buri umwe wese yashoboye kubana natwe cyane kudukurikira asa n'uwaronse igicapo c'ukungene vy'ukuri izi responsabilité hamwe n'umusore ariko yitegura kuba umugabo, vy'ukuri turumva ko byagiyemwo umuco. Ariko imbere ko turangiza kuri iki kibazo, hashobora kuba hariho umugabo atabimenye canke ataronse aya makuru imbere, akisanga mu kibanza akavuga ati bivanye n'ahantu ndi muri condition y'ubuzima, nasanze ibi bintu by'ukuri narabikoze, ndabikora mu kutamenya, sinakora ama responsabilité yanje, sinabikora mu buryo bwiza. None ni ngiki mushobora kugenda mumubwiye yisanze muri iyi eta aho usanga condition z'ubuzima ziba zimeze ukuntu zimulimita, kandi ategezwa kuba umugabo akontribue ikintu muri âme y'umuryango, muri corps, kandi agakontribue n'ikintu nyine spirituel. Ni giki mwoshobora kugenda mumubwiye? Très bien. Jewe cyo ngomba guhanura uyo muntu uvyisanzemwo, usanze vy'ukuri inshingano utazikoze uko utegeza kuzikora, ivyo ntaho aho nukuri ivyo byarabaye kandi ntaho gucira urubanza. Ariko mugabo uyu munsi uravyumvise, ni ukuvuga rero ibi wumvise bizogucira urubanza. Ndero ndaguhamagarira ngo uyu munsi ibe intango nshasha, ni ukuvuga urafise ico bikorera, ico utegezwa kubikorera. Hariho amadesiziyo utegezwa gufata, hariho imyanya yawe ubu uhamagariwe gusubira gutumbereza uku. Hariho priorité ubu ivyo ushira imbere, kumbura utaho urushira imbere uhamagariwe gukora. No kuvuga uyu munsi ni intango nshasha. Nshaka rero yuko ufata ingingo vy'ukuri ukavuga uti natsinzwe n'urubanza. Mana nukuri jewe ubumenyi nari mfise uko nabikora, uko ndavyumva nuko, ariko ubu ndonse undi muco. Mana nshoboza rero ntangura intango nshasha. Rero nuko dukwiye, kuko twese ngira ndavuga ngo nta muntu numwe azominuza mu rugo. Aka kantu ndakura kukavuga. Naho umuntu yoba amaze imyaka 40 yubatse, ntabwo uzokwigera uminuza. Kuri iyo myaka 70 uri kumwe n'uwo mwubakanye, hariho ibindi Imana ikiri kirakwigisha kuri iyo nivo, kuri iyo myaka. Tuzorinda tuva muri buno buzima tutaminuje mu vyerekeye kubaka urugo. Nico gituma rero urugezo gose umuntu agezeko akwiye kumenya ati mbega uru rugezo nibihe jewe nshaka, nibihe ndose, nibihe ngeneye, kugira vy'ukuri turushirize kubandanya nyene vy'ukuri tugira ico tubikoreye. Nuko bimeze. Rero nta uzopfa minuje, co kimwe nta uzopfa minuje mu vy'Imana. Ushobora kuronka diplome, ushobora kuronka doctorat, ushobora kugira iki,
bikitwa mu maso y'abantu ko wahejeje ivy'Imana, ariko nta uzopfa ahejeje kumenya Imana. Imana n'imisi yose iduhishurira gace, ejo ikaduhishurira kandi. Nico gituma imigenderanire y'umuntu n'Imana ntabwo izokwigera itituka. Tuzorinda tuva muri buno buzima tukimukeneye. Rero nico kibe rero n'urugo, nta uzopfa minuje. Ndakeneye gushika ku rundi rugezo. Mbega ku bana babiri mpamagariwe iki? Ku bana batatu mpamagariwe iki? Mbega kuri uyu mwana ageze muri adolescence mpamagariwe iki? N'ubwahe bwenge bw'Imana. N'ubuhe bundi bwenge bw'Imana. Voilà. Nukuvuga uwo mwitwararika iyo umuntu awufise vy'ukuri rero naho rero aza kugira iki? Aza kugira ico bikoreye, akaza kurondera ubumenyi kuba bishoboye, kuba bizi, kuba Imana yashize imbere, kubashobora kumuha ibikwiriye kugira vy'ukuri kuri iyo niveau abagezeko, hanyuma agira ico bikore. C'est ça. Ego by'ukuri. Amen. Turabashimiye cyane gose. Turabashimiye cyane. Turumva ko muri iki kiganiro buri muntu wese azoshobora gucumviriza, azokuramo ikintu kizima. Amen. Kitazomufasha gusa ariko kandi kizofasha n'urunganwe ruzomukomokako. Kuko twashoboye kwiga ibitari bike. Turashimiye cyane gose ku mwanya mwashoboye kuduha. Yego. Nukuri biraryoshe gukorera Imana, biraryoshe gufasha. Nukuri ico umuntu afise niyo reka kugitanga vy'ukuri. Ego nukuri turabashimiye gose. Dushimiye cyane n'abari ko baradukurikirana kuri SSH Burundi TV. Ni Seek and Save Humanity Burundi ikorera ama centre ane, centre thérapeutique, centre de conférence, centre missionaire, centre média. Ico twokongera ko bivanye n'ikiganiro cyo umunsi twari dufise nuko SSH ifise ama formation itanga kugwaruka ku makuple canke kububakanye, itanga ku bagabo, ku bagore. Rero murahawe kazi mumwe wese, kumbure n'abatararonka uruvyaro, hari ivyicaro bigiye bitandukanye. Murahawe kaze kugira ngo vy'ukuri tuje kure yo kutamenya, twakire kukumenya kugira ngo dushobore by'ukuri kuzotegura urunganwe dukomokako kuba abantu bazoba bubaha Imana. Turabashimira ko muradukurikirana kuri SSH Burundi TV, adushimira no mutumwe twa dufise imbere ya kamera uyu munsi, kandi tubashimiye cyane kubw'uburyo kanaka muzogaruka muri twaba tubakeneye. Nkuko twatangiye dusenga, twari twifuza ko mwoca muturangiriza dusenga, hama tugaca turangiza ikiganiro cacu. Murakoze cyane, karibu. Nyene icubahiro, Mana y'ubushobozi, Mana y'ubuntu, Mana nyene imbabazi. Duhejeje kuvuga ibintu kuri bamwe bisa n'ibiremereye, kuri bamwe bisa nuko bigoye, ariko Mana ndasenze mu izina rya Yesu Kristo, uyo yumva ko bimugoye, uyo yumva yuko biremereye biduhejeje kuvuga, ndasenze biciye mu bushobozi bwa Mpwemu Yera vy'ukuri avyoroshe mu mutima wiwe. Mana ndanasengeye n'abariko baracumbiriza kino kiganiro, ariko mugabo imitima yabo ikaba yugaye. Ndasenze mu izina rya Yesu ngo imitima yuguruke mu izina rya Yesu. Mana hari gicapo wazanye mu rugo, Mana hari uko wifuza yuko twubaka urugo, Mana hari uko ushaka ko twubaka urugo. Ndasenze ngo Mana reka twakira ivyawe twese. Mana ndagushimiye Mana vy'ukuri kuri aka kanya twari kumwe n'aba bene data aba bariko baradukurikirana. Ndagushimiye kandi n'abazokumva Mana iki kiganiro. Ndasenze ngo Mana reka gihindure Mana, gihindure ingo, gihindure ingene twabona ibintu, gihindure Mana ingene twarongora ingo. Ndasenge izina mugabo wese Mana ngo hagarare mu kibanza wamuhamagariyemwo Mana. Ndagushimiye Mana, ndazi neza Mana kuko ibirenze ivyo Mana twebwe twari twifuza canke twasengeye. Mana ndagushimiye rero kuri ivyo vyose ugiye gukora. Ahasigaye Mana ndavuze ngo ishimwe n'icubahiro bikugaruke ku buntu bihe bidashira mu izina rya Yesu. Amen. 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 Amen.